Di'ak maluk haree-na'in Tatoli Atuál ninian, i hakarak atualiza katak ohin ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi Komisaun Funsaun Públika, Komisaun Anti-Korrupsaun, Inspesaun Jerál Estadu no Diresaun Jerál Patrimóniu Estadu hala'o vizita surpreza ba instituisaun Estadu ninian. Nune'e ohin ekipa konjunta ne'e hala'o vizita surpreza iha Ministériu Petróleu Rekursu Minerais ninian, edifísiu sira ne'ebé instaladu iha kapitál Dili ninian. Iha ne'ebé ekipa vizita ba MPRM iha Bebora, iha Farol, iha Pantai Kelapa, Timor Plaza, nune'e mós fatin seluk tan ne'ebé instala servisu sira MPRM ninian. I maluk haree-na'in Tatoli Atuál ninian, vizita surpreza ne'e ho objetivu observa funsionamentu servisu instituisaun ne'e ninian. I aleinde vizita ne'e mós atu observa atividade ministériu nian, tuir duni planu instituisaun nian, haree mós kona-ba rekursu umanu ne'ebé efetivu ka lae, no identifika lakuna ruma maka rekomenda atu hadi'a iha futuru. Tanba ne'e atu hatene di'ak liután kona-ba vizita surpreza ne'e, ami sei hala'o entrevista ho Komisáriu Komisaun Funsaun Públika ba asuntu disiplinár ninian, nune'e mós adjuntu Komisaun Anti-Korrupsaun. Tuirmai ita akompaña. Kona-ba vizita surpreza ne'e, mai haree iha nonu governu nia tempu, iha tinan rua ho balu ona, ita mai atu halo monitorizasaun ba sira-nia atividade sira hotu-hotu. Atu mai haree sira-nia servisu ne'e to'o iha ne'ebé, agora iha ne'ebé. Atu halo monitorizasaun ba ida ne'ebé maka di'ak ona ita bele kontinua nafatin. Ida ne'ebé maka ladún di'ak ita bele hadi'a. Ho ekipa ida ne'e fó rekomendasaun ba Ministériu tutela, ou no ba Konsellu Ministru para hodi orienta ba iha Ministériu hotu-hotu, iha liñas Ministériu hotu-hotu iha nonu governu nia mandatu, bele hadi'a, ida ne'ebé maka ladún di'ak ita bele hadi'a. MPRM ne'e, ohin ami bá tiha Diresaun Jerál, iha MC nia fatin nia Fomento tuan, ami haree ba prosesu hotu-hotu, sira ne'e iha ne'e PMU. Iha ne'e parte PMU ne'e parte projetu nian. Maibé hanesan prosesu aprovizionamentu, lojístika, be sira hotu-hotu iha Diresaun Jerál. Finansas. Iha finansas nian iha ne'ebá. Ida ne'ebé mak ohin ami liu tiha ne'ebá, agora mai ne'e atu halo cek liu ba área ida ne'ebé maka husi PMU ne'e servisu. Inklui mós ohin ami bá iha leten iha parte ida pipeline ne'e. Pipeline, refinaria, ho LNG, hotu-hotu ami haree mós termu kontratu. Termu kontratu tanba agora, tanba saida mak ami fokus liu ba iha MPRM ne'e tanba ema hotu-hotu hatene katak ita-nia bai-udan, agora kontratu para tiha ona, agora atu mai parte iha enjeñaria nian ne'e para atu sira bele esplika no difikuldade saida mak sira enfrenta, ita bele hadi'a para atu aselera ita-nia bai-udan ho Sunrise ne'e bele mai lalais. Ne'e ohin sira esplika dehan katak agora ne'e faze ida ba survey. Faze ida ba survey, iha komesa iha Juñu maka ne'e ka iha sira ne'e. Mas agora sira haka'as an aselera para atu bele finaliza. Iha parte finaliza ba parte survey nian ne'e. Mai ho ekipa Quadrilateral ne'e antes ne'e iha MOU, KAK mai vizita hanesan KAK nia servisu maka hanesan kontrola informasaun ne'ebé ke dala ruma espalla iha públiku, kona-ba arrendamentu, kona-ba utilizasaun kareta sira ne'ebé ke hetan doasaun husi doadór sira maibé seidauk transferénsia matríkula Estadu, governu nian, tanba kareta sira-ne'e dala barak uza kombustivel Senas Estadu nian, ao mesmo tempo manutensaun mós uza osan Estadu nian. Maibé kareta sira-ne'e seidauk até agora, seidauk transferénsia ba iha matríkula Estadu nian. Hodi nune'e mak KAK nia prezensa atu haree irregularidade, atu prevene para, fó rekomendasaun ba sira prevene para labele hamosu peculato de uso. Hodi nune'e mak KAK nia servisu. Ao mesmo tempo, haree ba arrendamentu sira ne'ebé ke la kondís, arrendamentu sira ne'ebé ke espalla iha públiku, i valór arrendamentu ne'e la kondís ho situasaun ne'ebé ke Estadu Timor hasoru. Hodi nune'e mak KAK nia hasoru, KAK rekomenda karik husu ba Ministériu Justisa, bele fó rai ba ministériu ne'ebé ke agora arrenda hela ne'e, bele planu iha tinan oin iha ona planu konstrusaun, no mós para sira labele arrenda ne'ebé ke osan Estadu ne'ebé ke tinan-tinan hasai ba arrendamentu ho orsamentu ne'ebé ke boot. Ida-ne'e maka agora iha faze ida halo inspesaun monitorizasaun, i depois halo tiha inspesaun monitorizasaun, sei bá halo analiza, analiza hotu fó orientasaun ba ekipa téknika atu husu, halo pedidu ida ba iha ministériu ne'ebé ke tutela atu fó kontratu dokumentus arrendamentu sira-ne'e, ho faze sira ne'ebé ke prosesu tomak antes arrenda ne'e, KAK sei rekolla hotu, depois halo analiza.